Kuno kwathu ku Malawi, pa anthu 10 ena aliwonse, anthu 6 amakhala kuti ali ndi mafoni am'manja kapena kuti ali ndi ma cellphone. Koma zimenezi sizikutanthauza kuti mwi aliyense ali ndi foni imene imakhala ndithu ndi makina a intaneti kuti atha kumaona mauthenga a pa YouTube, pa WhatsApp komanso pa Facebook ndi ma website ena otero. Nde nkhani imeneyi ndi nkhani imene ndithu a Sam Muyao abwera nayo lero pa Nyasa VoiceBox, pamene ndithu akufuna kuyamikira zipani zotsutsa boma kuti ayi, kampeni ya pa social media ndi akuyesetsa kumafalitsa mauthenga osiyanasiyana, akuti ayi, a Bon Kalindo, Bakili Muluzi TV, a Ntanyiwa, Nkhanga Zaona akuyesetsa ndithu kufalitsa nkhani, kuwaunikira Amalawi kuti pena pake boma la Malawi Congress Party silikuchita bwino kuno kwathu ku Malawi. Komabe izi zili chonchi, akuona kuti iyayi, anthu ambiri, makamaka anzathu amene ali kumidzi, alibe ma cellphone amene akhoza kukhala ndi makina a intaneti kuti atha kumamvera nkhani pa WhatsApp, pa YouTube komanso pa masamba ena a mchezo. Nde chifukwa cha chimenezi akuwapempha ndithu ama opposition parties kuti atadzuka ndikumayendera anthu mmakwalala, kuwayendera anthu m'midzi, ndikumakumana nawo, ndikumawauza mfundo za kampeni, mfundo zochipani zawo komanso mfundo zonena kuti chipani cha Malawi Congress Party pena pake sichikuyendetsa bwino dziko la Malawi pokonzekera chisankho cha 2025. Tiyeni tikhale limodzi pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti a Sam Muyao akuti bwanji pa zopanga kampeni ya pa social media komanso kampeni ya pa ground pano pa Nyasa Voice Box. Muli bwanji nonse Malawi, kuchokera Nsanje mpaka Chitipa? Uthenga uwu ndikuyankhulani monga Comrade Sam Muyao. Uthengawu ufuna upite kwa zipani za opposition zimene zili kunja kwa boma. Panopo titapanga kauniuni, taona kuti ndale zimene tikupanga ngati ife a opposition, ndale zathu sizikumveka koyenera kuti zikamveke. Ndikuthandiza kuti ndale zathu tikupanga za pa social media. Ndiye ndale za pa social media zimayenera kuti amene ali pa media ndi amene amazimvera, kuthandiza kuti amene ali pa internet, ngati ali ndi phone ya WhatsApp, amatha kumva zimene zikuchitika mdziko lathu. Koma three quarters anthu amene ali kumizi, mafoni awo ali nawo awawa ang'onoang'onowa tetelitete, ndiye kuti amve zimene timayankhula ngati ife amene tili pa social media ndikovuta kuti uthenga wathu aziumva kuti kodi dziko lathu la Malawi chikuchitika ndi chani. Ndiye timafuna kupempha ngati anthu a opposition, zipani zonse, kuti tayesesani kuyenda m'makwalalamu ndikumafotokozera anthu kuyipa kwa chipani cha MCP, zimene akupanga powononga china chilichonse, kusika kwa ndalama, ngakhale kusowa kwa zofunikira za umoyo wa munthu. Zimenezozo zikanena kuti ifeyo ngati anthu osuza boma kuti titenge mbali yayikulu posagwiritsa ntchito ma social media, chifukwa tikaona anzathu ngati a MCP akugwiritsa tima trip, ana osatira chipanichi kumayenda mmakwalala ndi kumanamiza anthu, kumapasa ma promise oti zinthu zoti akulephera kuzikwaniritsa mpaka na lero. Panopo zaka zino zokwana 4 years akulephera kuti akwaniritse, kuti Amalawi mwina angathe mwina kupindulapo. So ifeyo tikaona ngati amene tili ngati a opposition, ambiri mauthenga athu tikumagwiritsa ntchito kuyankhula pa social media. So social media kwakukulu ikugwira ntchito ngati kuno kunja, maiko ngati amene ali kunja, chifukwa anthu amene ali kunjako, wina aliyense mu anthu 100, ndiye kuti anthu okwana 95 akumakhala kuti ali ndi mafoni a WhatsApp. So tikanena ngati dziko lakwathu la ku Malawi, mu anthu 100, ndiye kuti mu anthu mwina okwana mwina 40 mu 100 mu akumapezeka kuti ndi amene ali ndi mafoni a WhatsApp, koma anthu okwana 60 mu 100 mu ndikuti alibe mafoni a WhatsApp. Ndiye uthenga wathu umene timapereka ife anthu ozuza boma, uthengachi anthu kumizi kumakolako sukutani, sukuwafikira. Nde monga ine Sam Muyao, monga comrade amene ndimalikondera dziko langa la Malawi, zinthu zabwino, ndimafuna kupempha kuti atsogoleri, tiyeni mukhale wake up. Tapitani m'makwalalamo mwafotokozera anthu zoyenera kuchita ulendo wopita mu 2025. Anthu amamvera kuli mapulogalamu ngati achina Bon Kalindo, achina Nganga Zaona, achina Bakili Muluzi TV, koma uthenga umene amapereka anthu amene achawo tikawaonesesa umafikira kwa anthu amene ali ndi mafoni a WhatsApp kapena ali ndi intaneti. Koma munthu wapakhomo, wapamuzi, woti amamvera radio, kumvera radio, radio yoyika mabattery, mauthenga ngati amene achawo sangathe kuamva. Nde a opposition, tisadalire kwambiri social media, koma tiyeni uthenga wathu tipange dongosolo, tapase zochita achinyamata kuti ayende m'mizimu kuwauza kuti anthu alembese, komanso kuwauza mavuto amene tikukomana nawo, komanso chimene chikupangisa kuti anthu azikomana ndi mavuto mu dziko lathu la Malawi. Tikatero ifeyo tidzakhala anthu oti ndi anthu ochenjera. Tikamapita mu 2025, ndikuti Amalawi azadziwa chenicheni chimene akuyenera kuti akavote. Anthu aku Malawi si anthu ochenjera, ambiri ndi wogona. Nde satengere kuti anthu amene tili pa social media timaoneka ngati anthu ochangamuka, koma ndi anthu oti ambiri kutenga mbali yokavota sitizatenga mbali yokavota chifukwa kuti tili muliyenda. So uthenga ufunika kuti kupite kwa anthu ku mizi. Ndiye nthawi ikupita, anthu omwe kupita kukafotokozera chenicheni choyenera kuti azachite pa ground pofuna kusankha usogoleri wabwino mu dziko lathu la Malawi. Amalawi atopa ndi usogoleri wongonamizidwa, usogoleri wopanda sogolo. Ziko lingopita pasi, ziko likuonongeka, koma anthu ambiri akumizi zimenezi sangaziziwe. Koma ifunika kuti ifeyo tigwiritse ntchito ngati mmene ankapangira mu 1994. Anthu ankagwiritsa ntchito marediyo, kugwiritsa ntchito atolangani pafupi pafupi kuti aziziwa kuti chipani cha MCP ndi chipani choyipa, chipani sichimafunira zabwino ku nzika za mdziko la Malawi. Ndiye uthenga wanga ndi umene waulere, ndimafuna kuti ndikuwuzeni anthu inu munga a opposition kuti tayesesani, nthawi ndi yomweyi kupita pa ground kuti mwauza anthu, mupange misonkhano mukamapita ku convention, koma mukhale kuti anthu amene muli mzipani mwamene anakupasani maudindo, maudindo anu agwire ntchito. Tayenderani ku miziku, mwafotokozere zenizeni, komanso mwalimbikise nkhani yoti anthu aza akadule, akapangise zipaso zoti azathe kuzavota nthawi ikafika mu 2025. Ziko kwambiri, ndine Comrade Sam Yawo, ziko.